Nih Ibu dari jam berapa Bu? Saya dari jam 10.15 naik kapal. Naik kapal sampai sekarang Bu ya? Iya. Sekarang jam berapa Bu? Jam setengah satu ya? Setengah satu kurang 5. Setengah satu kurang 5. Ini kapalnya mau ditarik dulu katanya. Mau ditarik biar langsung berangkat. Kalau nggak ada tarikan ini dia nggak langsung berangkat. Jadi nunggu antrian kapalnya Bu ya, ngantri kapal Bu ya? Nanti tarikan ini. Ngantri tarikan. Kapalnya ditarik ya. Kapal tarik dulu ya. Beda sama Merak. Beda sama Merak jauh banget pokoknya. Yang mau mudik saya harapkan setelah Lebaran H+14 kalau bisa mah. Soalnya cuacanya macet parah total. Makasih.